Naiget tiya panang suportara ti negosyante ani Hanson Chua ti Oplandalus program iti barangay Lataag iti syudada ti Lawag. Nangipaay tiya pagdalos kas itiya sagad ken dustpan tapno no adda usaren dagiti bumarangay. Inapresyar na ti kinagaget dagitoy agdaldalos tapno no maparbentaran ti sakit a dengue. Nakita ko dito yung style da every second Sunday of the month ka no kita umayda nga agana umayda agdalos actually per purok da daldalosan da ti kanya-kanya purok da ni magigidan every second Sunday kit mayat dito kit very active da kay makatulong pa dito iti lalo tatakit aside dengue man ti problema tayo di ba kit dito i pinagdalos dakit makatulong ka di nga problema ti laban dengue. Maragsakan met dagiti residente ti kinaanep ni Chua amang suportar dagiti programa ti barangay nang nangruna iti panagdaldalos. Agdaldalos kami apo ta maipon ti dengue apo kailangan mi nagdalos ti amin. Ay nasayat met sir tapno iwasan digiti adag sakit ta ubing no digiti dengue nagrurotatapo. Inga na idi pandemic namin pindwa nga tanga dinalosan mi kita nga 2 months or 3 months nga tanga dinadalosan dati dati nga park kas pag-amo yun nakikita yo siguro idin alakit bareng lang ko nagtaglalo dandanit Pasko ata bareng kadla nga no agkwata ito dati anatay ko nada nga awan to ti makaiparit kadagiti ubing tadagiti mudla ubing ti nasisita nga mangsagrap iti Pasko ngamin napo. Kabayatan na nagkari ni Chua at tumulong pa'y para itipan nakapasaya at TV deck ti nasa OA barangay. Impasingkad na ano mapagasatan iti umay nga eleksyon at aduntupay a proyekto ti maipaay. TV deck at makita iti pakabuklan iti sentro ti Lawag. Dito sa barangay Lataag, pagmamahal ang ating ilalatag. Para iti balitang Ilocos Online, Joan Agustin.